Selam şirketler. Selam. Kalların kalay, könül küylerin kalay. Айда керемет. Сендерді дебют жасағаннан 3 күндік, sorry, 300 күндік мерекелерімен құттықтаймыз. Рахмет көп. Сол игіздардың видеосын қарап жатырсыздар ма? Иә, қарап жатырмын. Мен қараған жоқпын. Мен бәрін қараған жоқпын. Мен біреуін де қараған жоқпын. Қалай сіздер, көңіл күйлеріңіз қалай болды сол көргенде? Қандай эмоцияда болдыңыздар? Қандай болды? Күшті. Негізінде тағы да күтпеген жағдай. Өте қуантады сондай. Иә, себебі 200 күндік, окей. 300 күндікті күткен жоқпыз. Себебі 300 күннен кейін ажағында 65 күн бар, бір жыл бар деп ойладым да. 300 күн негізінде не значит болды.